Sta a dirlo ti. Ah, sì, dirlo? Sì. Questa notte le lancette del 2 bisogna trasportarla de un'ora. Ale 2 se sposta ale 3. Se se va in avanti, se dorme un'ora in manco. Se se va indrio, se dorme un'ora in pi. Ma no è dirlo mi? Sì. Vai. Sì. Se va avanti, se dorme un'ora in meno. E dopo? Basta, parché ancora se dorme un'ora in meno. Quanti ani atu? Son 91. Sì ti che te pol spiegarlo mejo de tuti. Se stanote ale 2 se cambia l'orario. Riasson con picolo stacheto. E buona Pasqua a tuti.